ЯлхитталгӀа бахьана — рицкъ лаха Ӏуьйррехь аравалар. ВадиӀан кӀанта Сахр ал-ГӀамидис, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «Я АллахӀ, сан умматан Ӏуьйренашкахь беркат де ахь». Цо элира: «Цундела пайхамар, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла цунна, ша цхьа тӀеман тоба я эскар новкъа доккхучу хенахь, Ӏуьйррехь новкъа доккхура иза». Ткъа Сахр йохк-эцархо вара, цо шен юхкуш йолу хӀуманаш Ӏуьйррехь дӀахьовсайора, цундела цуьнан хьал тоделира, бахам а совбелира. Рицкъ лаха Ӏуьйррехь аравалар бохург бусалба стаг хьалххе хьала а гӀаьттина, Ӏуьйра ламаз а дина, хьанал рицкъ лаха аравалар ду, ткъа цо шен болх дӀаболийча, АллахӀа шен комаьршонца шортта рицкъ лур ду цунна. Амма тӀаьхьо хьалагӀоттуш верг, Ӏуьйра ламазан сам ца волуш верг, деккъа схьалаьцча, ша и ламаз ца дар ду рицкъах воккхучу бахьанех цхьаъ бахьана. Ибнуль Къаййимо аьлла, Ӏуьйра ламаз ца деш вижина Ӏаро рицкъах воккху, хӀунда аьлча иза рицкъ доькъу хан ю.